Jate tadok tutu hatai bisiala asido olong nerohana do buhita sehat jala buhita marpungu di halaman titikion marbosir mai ima nakaningan nang majalo sakramen perdong sarepeak ko anggiku do anggi boruku sia gareja nakaningan marhite naposona ido tutu kami pe mandok saotik tua muna sehingga mane kamuna na dua gabe keluarga na berbahagia jala hatop hamuna nian tubuhan anak tubuh boru tarlu mobi hamuna dua ala hamuna dua do nalaho tinggal di hutaon ala namar sugut merudung saya pestaon hami nalaho mula do tu pangaratuan nami jala hamudo natading dapoton nami di hutaon muluboi nian sia kami aka abangmu do soni aka lemi botom na tinggal di pangaratuan nian sehingga mane kami mebigi aka barita nauli nadingga manian nalaw si begon nami sia kamuna bui sada rohamuna nian hudoluk putaruan nalaho madalani keluarga muna narepe amang parmusit nami ala nang manotor nama kami asa ben damang majo musik na bartusi.
Asa jalo hamu godang tak. Sa tabi ko ng maluluwar na pinagsangapan. Iya itu yang raja di hula-hula nami. Apalagi hari na ulion hari masangapon. Mga majalo, pasok-pasok padong saripeo kamu. Siya joron ni di bata. Ope. Di hamu hula-hula nami sisada suhuton. Walau hubereng do, oda pen itu tua. Tepat ada gogona minta itu tajamna. Anang apa si sakat do tujuan ikon apa sa hotel mata di bata de. Marhiti, lasor hanami kerajaan iburumu. Di tangan na sabba, irona sarep. Mula peholan tangan nami marsobar aja nami. Las maruhamu ka hululo na pasalaw dade. Mau lihat ma. Baik naman gutok sabbe.
lontong jong hami diamu bona suhu nami ima dongon hita nama maranggi si jabat do si mani huruk. Jadi dinas nirohanami yare nauli yare ningganon ima nama jalo pasu-pasu per dongon serepek kamu sia joro di Tuhani. Hami itu tu dongat tubuh marga mani huruk song sore nama maranggi si marga si jabat las rohanami. Song dara ini tutu marohonon ima tayang nami meredup penamat tadibata dinas nirohanami tayang nami dopa amat tadibata takas menna kula matakang majuara tayang nami takas mamu gabe maduma jala takas mamu mamora Matutu. Perkarejuan muna dengan nami D5 dison pungudo kami dengan musa kantor mengucapkan ikut berbahagia di hari terindah hari ini. Mudah-mudahan Tuhan senantiasa memberkati rumah tangga kalian menjadi rumah tangga yang indah, rumah tangga yang damai, dan berkecukupan, berketurunan, takut akan Tuhan. Kami di sini secara spesifik dengan musa kantor Balai Latihan Kerja menyampaikan turut berbahagia. Demikian juga kawan-kawan dari dinas juga hadir di sini. Tapi godang ma diluluan namarlas ni roha di hamu amat teraja inatus ripada mulai ata di pangatus yomu di hami dilek kamutik itu hami lau pasahatol las ni roha nami didok na tua-tua gokod do si paimaon jauh-jauh do si alusan ngari jauh hawa hami ibu D5 ngarobe hami makalason di pesta pamasu-masu ammo. Songon na tua-tua mau di kantor nasihat do benok kutu. Namar keluarga udang namar na tamat. Dak kuboto songo dia na salilingo pardongan muna kuboto. Indah-indah do. Kaulah bulanku, kaulah bintangku. Kaulah dakot tu si madok. Alay mulai ersugo dak songon ibe. Alana aw nga 26 tahun merumah tangga, dak kemar na tamat. Jala dangadong nahuboto ilmu na buhay menyelesaikan sesuatu di rumah tangga ala soboy tamat. Buhay dohonokku contoh ma keluargaku. Edang sarupa masalah ini keluargam tu keluargaku. Contoh ma keluarga ni padi tahun, ake padi ta ake o pastor orang gue. Contoh ma keluarga ndak bisa. Karena apa? Masing-masing dinamika kehidupan di keluarga itu beda-beda. Jadi dah ngadong sada formula, dah ngadong sada rumus madokon tirulah ini. Enggak boleh. Dang marna tambah. Jadi misteri dia tetap. Tang yang nami di keluarga muna kelebihan orang lain menutupi kekurangan orang lain hanya satu saja itu formulanya. Kekurangan saya ditutupi oleh kelebihan istri saya. Demikian di keluarga. Jadi Jepang dari luar dapok dari jalan ni. Ima na di pesta house deron ima ya para namar kasi jabat. Mar belajar di mamang.